Kinongelam kasing FKJGP ha kajingelam jongba dan di Kongsit President Kilalech Office Chief Postmaster ha ka arpo Southering banwa jingtep halor ki kam ki balat ha kini ka office. Hadin biklay kendo ye ki officer ha kini ka office uba dan di ulay thu bakidan hadu unrius pa prapulay tali ki kam gramin dak sevak nakabenta ka jala Meglaya. Uba dan di uloong ru bagi officer nak take office kila batai bagi samla ki bathep ikni ki kam kila bantho examen daga ktin English khasi bat garu. Uni unong yalam ke FKJGP ula kentu bat karpat ke sorkar jela bantho ke Ministry of Communication and Post banbo ikiktin khasi bat garu kum ki ktin bagi samla ki tho examen nakabenta kini ki kam ki balai. I think you have met last year also. Yes, please. You see, actually, we have been regarding that post Gramin tax that has been called by the Post Office All India. So actually, because why we last year it does not include the local language. Means the Khasiyas and the Khasiyas Master General, but since it's not here, so we try to give it to you and. Oh, go. Kejauhan yang kedua jongi ini Chief Postmaster General. Kalau hadirin ba menjap senam ha ka afraitrik naimi arja apply nakaleng jo seng nila dawa ba ka sarkar jela ka jongi ke di bantho ulbut saka Ministry of Communication and Department of Post Office namanta ki post South Santali ya ka kila South Santali ke di tang po Meghalaya bagi lakot all India ke hatu ko por bunsi ni iling ba kini appointment ka bagi jo ke di khabar ba tinggal onwat ya ka daw ka tanrai kalong ba hapo state ke jongi kamdan ka initiative nakaleng ka state government ban request ya ke Ministry of Communication bat ke Department of Post Office ban book optional language nam taki applicants nam taki ni post Gramin tak sabak tinggal banyak keren di nakaleng jong ke Post Office kiong ba kamdan kamde hakti ke jongki na kapor jongki bagian le kata dari na Ministry of Communication bat kadi ka initiative ka state government ke banle kembali ke within Eastern State Tina kaliang jog state government hadir mengila pressure kelale kata de hagini khniat singi pat niyo ke jingtep lingba ki bru ke batri ni Post Office ba ki ko ai kuble yangi de ngi pat kemulan kaseng pangi dakwa ban wan hidal dia banwat benia la di jing sishan em jing sha khnang bangyo man pesai ke pak ba de ke pasmotorat kalong ba hadir matang sing lai kendu kula dauni Chief Postmaster General di tuan po station dari lingba ki bru ke jongu ba po jongu lai kendu kila pesai yangi kila ke information yang abang saya tu fi menta baki post baru ke balat menta ke de hindus pa properly but kani kalong baki kena khasi ke jongi hakitan nong kanang ba per po rilum khasi ba rilum garu kila ban apply kini ki post ke jong kini ki post ke balat hani po Post Office but kila ban jet ek subject kemud English khasi beri po khasi region ngot garu but kade ka initiative ke state government ke banle kembali ke within Eastern State tina kaliang jog state government hadir mengila pressure kelale kata de hagini khniat singi pat niyo ke jingtep lingba ki bru ke batri ni Post Office ba ki ko ai kuble yangi de ngi pat kemulan kaseng pangi dakwa ban wan hidal dia banwat benia la di jing sishan em jing sha khnang bangyo man pesai ke pakba de ke pasmotorat kalong ba hadir matang sing lai kendu kula dauni Chief Postmaster General di tuan po station dari lingba ki bru ke jongu ba po jongu lai kendu kila pensai yangi kila ke information yang abang saya tu fi menta baki post baru ke balat menta ke de hindus pa properly but kani kalong baki kena khasi ke jongi hakitan nong kanang ba per po rilum khasi ba rilum garu kila ban apply kini ki post ke jong kini ki post ke balat hani po Post Office but kila ban jet ek subject kemud English khasi beri po khasi region ngot garu po garu region kata kadika jolong mah ke so kapag ini yo pang iso dokumen pana kalian ka Ministry of Communication ka reply ya kini ke jing dawa jong ikum kaseng te kumbakalong menta wat it ki post ke bamjam senam South Santali hadu menta wat ladaki appointment
keladon ada pen isu dari haduk mentah ki kitu ki boleh join pat haduk mentah ki khamla boleh join ne ban ai kata service jong ki kawai nak ada kolong han ka pon nak liang jong seng ko ai khublei ya ki dorbas nong bo per ya ki rang mas nong bo per hadin bangi nak liang ka seng ni ong pet ton lada ka sarkar India leng ba kani ka Department of Post Office ki balai ki post bo per ka ba ki brio jong ki la ban le henry kim sim ngap e jing tawa ka jong i men jam senam den rai pat de nak daw ba kimyo ya ka accommodation ka jasa ka jakasa hakisnong ba per amar ba kadi ki jing trailang nadu kita basnong ki ramas nong ba kila no man train re ka jakasa kinmyo dari advertise biang te ka basuna pa mata ya kini ki post ke balat menta terus pa politely kalong ba ki khana kasi jong i ngai scam ba kila ban apply ya kani bat ki ban da jet pa ya kita ki subject ya ka ba ki ko ban tho Atau harba halo kan ini tadi di depan bikin dia kan ba lingba dengan layak lenting ya alap ba ka urlong la danging kum ka January hi ngalong ka wai kum hala kran yang meneng idok kam ki trelang nadu ki darbas nong ba per nomor ba la ki ni ki January ki wan ba ki mo wan tre ni ki jala ka jongi la ki darbas nong ki scam ki mai jakasa ki tomot ki numla ki biru ban cuan tre ban bagian lekno ki wan mastap demit kalau ka ba ki ru de nakaleng jong sang la pen kre so wi thok ru ba hakini khnya singin seli ikendu ya ka government ba ngin ong ba kumba le ikini ka department of post office ba borok central office ki badon hani pasti ka jongi ki di ban le kumju haki post ba per ya ka ba ki bri ka jongi gidang la menteri gidang la ban le kam atau pilbo bikin parti saya yang maksudkan ta kadi ka wi hi ka benta ka ba hakmat ia jongi ya ka sang na ka por ba hadin dang le ikendu ni hak kelib yang ka adan hanu kata ka status ka ba beli ka perlong haduk enta ba na kaleng sarkar India kampan la ban ai dia kata ka jing itu ya ka khasi language boh kan opera jongka terekam jong Indian Constitution English ya